Bawang putih telah digunakan dalam pengobatan tradisional selama berabad-abad karena memiliki sifat antibakteri, antivirus, dan antiinflamasi. Bagi Anda yang mengalami gejala flu, pilek, batuk, dan sakit tenggorokan dan tidak ingin obat-obat kimia, berikut adalah cara membuat obatnya dari bawang putih. Bahan-bahan: 6-8 siung bawang putih, 1 cangkir air, madu atau gula, secukupnya jika diinginkan. Cara membuat: kupas dan cuci bersih bawang putih. Haluskan bawang putih menggunakan blender atau ulekan. Masukkan bawang putih yang telah dihaluskan ke dalam air. Rebus campuran bawang putih dan air hingga mendidih. Setelah mendidih, turunkan api dan biarkan campuran tersebut menghangat selama sekitar 5-10 menit. Saring campuran bawang putih dan air menggunakan kain bersih untuk memisahkan bawang putih yang sudah dihaluskan dari airnya. Jika diinginkan, tambahkan madu atau gula secukupnya untuk menambahkan rasa. Obat dari bawang putih ini dapat diminum 2-3 kali sehari untuk membantu meredakan gejala flu, pilek, batuk, dan sakit tenggorokan. Orang-orang terdahulu telah merasakan khasiat dari obat ini, dan tentu bebas dari bahan-bahan kimia yang bisa menjadi racun jika menumpuk dalam tubuh. Selamat mencoba!